Welcome to our YouTube channel, dear learners. Today I'm going to read for you a very fantastic story in Dinka language, a story of a bird called Bek in Dinka. This bird is called Bek in Dinka. So let us begin reading it. Bek, Bek ë gäät Edward Lual Deng. The person who write this story of this bird is called Edward Lual Deng. Aye gɔl, Bek ala rin kadiɛɛŋ kɔ̈k, aye cɔl Arial Bek, aye cɔl Bek Marial, ku Wai Bek. Yen ë din töŋ ë diɛt bär, yen abär cïmënë ë rɔl, yen adhëŋ apɛi rin ë kiɛtkë, yen acie lac dhiau. Bek ala kït kaŋuan, kïn col, ku kïn ɣer, ku kïn mayɛn, ku kïn malual. Bek aye yök ë wär kɔ̈u, Bek aye yök ë wär yɔu, ku aye yök ë kääc ë wak yic, ku jɔl ya lol yic. Yen ë mɛi ë rec ë yethok. Na dɔm rɛc, ke yï ya guek ë kaliek, ka ye Bek dɔm apɛi aya aguek. Bek aye la yök ë wak yic ku lol yic, ë rin lol yic ku wak yic, aye ɣɔn ye aguek ka tɔ̈ thïn, ku ɣɔn thɛɛr aguek aka cï bänyden rɛɛc ë rin ye bänyden nhom thɔ̈ŋ kek ë keek ë luk yic, ku luelkë lɔn wïc kek bɛ̈ny bäär. Na ɣɔn alek kenhïïm mat bïk bɛ̈ny bäär lɔc, go ka Bek lɔc bï ya bänyden, go Bek bääny gam. Na ɣɔn ajɔl kɔc wët ë tim cök tënë ë luk ë luɔ̈k, go Bek bɛ̈n ë tim cök ku kɛ̈ɛ̈c. Go raan tök Bek yɔ̈ɔ̈k bï nyuc. Go Bek jam lɔn cï yen ye nyuc të luk yen. Go aguek dhiëëu. Na wën, ke Bek lɔ thïn, ku dɔm raan tök, ku liek. Go raan ëbën wɛɛr ë tim cök abï ya Bek yen dɔ̈ŋ ë röt, kë ye Bek kɔ̈ɔ̈c ë wak yic akan. Aguek ɣɔn cï yen ke raan tök dɔm ku liek, kek aŋuɔt ë ke ye tiit ë wak yic ku lol yic. Na yök aguek, aguek ka dɔm ku tuic. Yen alaŋ kääŋ ye lueel ŋɛk abit aguek. Yen alaŋ kääŋ ye lueel ŋɛk abit aguek. So that's the end. And here are the questions. Question 1, it say, ye kït kadï tɔ̈u kek Bek? Ye kït kadï tɔ̈u kek Bek? Bek alaŋ kït kaŋuan, kïn col, kïn ɣer, kïn mayɛn, ku kïn malual. Number 2, ye tënɛn yen ë Bek la yök thïn? Ye tënɛn yen ë Bek la yök thïn? Bek aye la yök kääc wak yic ku lol yic. Number 3, ye rin ŋö yen ë Bek la yök ë lol yic ku wak yic? Ye rin ŋö yen ye Bek la yök ë lol yic ku wak yic? Bek aye la yök ë lol yic ku wak yic, ë rin lol yic ku wak yic aa ɣɔn ye aguek ka tɔ̈u thïn. Beek ë ril lol yic ku wak yic, ba kuek ya yök, ku dɔm keek, ku ciɛm keek, ku liek keek, ku tuic keek. Oh, sorry. Cï beek ŋö looi wën cï yen bɛ̈n ë tim cök? Wën cï beek bɛ̈n tim cök, beek acï bɛ̈n ë tim cök ku kɛɛc. Beek acï raan tök dɔm ku liek. Go kɔc ëbën wɛɛr ë tim cök, bï aa beek yen dɔ̈ŋ ë kääc ë tim cök. Yeŋö cï bɛ̈n looi wën cï yen jai nyuc? Ŋö cï beek looi wën cï yen jai nyuc? Beek acï raan tök dɔm ku liek. Wën cï yen jai nyuc acï aguɛŋ tök dɔm ku liek, go aguek wɛɛr. Ye wɛ̈t nɛn ba tääu ë nyin ë tuic yic. It is meaning that what is the other word that you can say instead of tuic? The other word you can say instead of tuic is liek. Liek, you see?